Ontará? Ítarar iyá. Ó. Hári félai ni, beggún zama. Ó, tinnúa fua loiyaré. Toi ontu baforé córi aiccé diya. Hári félai. Ó, hári félai hoirá decóttu loijjé de. Keén, hór bútore, eçé bútore oñçe niki? Ó, bazi oñçe de. Onor zamai hoçé? Yá, asé né, hóbor asé, Nila buli. Nila buli aijjó ottor ói no. Yá, hon bar hálai? Añárar yían óilde Nain Cong, Nain Congor uggúa dhaiyé zulum gorái baade yá bóle thiañ 1 lak 1 lak der. Keén? Asé de ínoré, tuáñraré nizzaton óiye de, dahati goijjé de yíanolla, thiañ 1 lak 1 lak matá gona zonoré diyum, no zaiyó goi. Tuáñrar besi to saá de niki? Hítararé di añárar holla haçer de bazi. Hítararé di añárar holla haçer de. Mane añárar zat kinto saá de. Abar cánti óit, abar kaferor muúntu añára muhábela ói tarár siyara saitam bóle. Abbar? Abbar. Tóile añárattu de eçé bicí rokto ducér. Asé de ínoré entú dhaái di félai náki taráre mari félaiyum age. Añáttu héen mone hoódde bazi. Kella mone hoódde. Edilla añárar boc fúrai giyói goi, sul fagi giyói goi. Añáráre zudi edún hoctho dile bazi, añára keéngori táki na? Hondilla hoctho diyé de? Ó ki, ebbar oñri féler, arbar oçé golai aré, hollar tole di baijjar beçain dóre, beçiain dóre. Hácoror moidane ibán uzara der de, fanir la hañder, bátor la hañder. Hé? Ki beyastor gorí féla niki? Héçe zai oçé sula goi atar, oçé sula amot oçé farat hodún edda aiyé zai aré ek kuttur di beggún liyaiyér. Dahati gorí aní, aní sáide sáide hañsa hañsa eri gari loi añçai féler. Mal beggún. Añárar endilla hálot óile bazi tin motto goijjé de añára faraganot, tin motto, kintu fura gán di no féle, foila 30 fura diyé. Obar, omata hókkan diyé riba. Baade gom gom hó fukka dhaiyé, abbaji dhake bóle. Iya, Nain Congor fukka dhaiyé. Kukur mure. Eçé ai bóle hoódde hále baforé, Háir Mahammodoré, ó ba, tuñí zonom diyó de bane, abbaji hoó diba añáre zan basaiyé de ba. Ó Allah. Duniyar mazé, ó bazi ar tattú añárar hé dun zulum, ói aññí táikkum né Mogor giya gorí gorí, tuáñra beggún zogói, tuáñrare ocánti goríbo, héen kella no hoilé cúruttu. Añárar ei duggún zulum kella bar goráilo. Tóile ukka dhaiyé goráiye de niki? Í beggún ukka dhaiyé goráiye de. Beggún ukka dhaiyé goráiye de. Kiyólla noóile añára fak goli no faribá, en hoi añárar tin motto kella endilla goilló, tin motto. Tin bar? Ek motto, tin bar. Tin bar ottisar goijjé? Tin bar ottisar goijjé. Ezer fua cúnale felaiyé, sulam mari, suar maijjé, digul tutu hanna fang gorí felaiyé, maiyafua ibáre. Tin din haindé maiyafua báiya. Cúna gin loi, ibáttu thiañ gin loi, cúna gin loi, mobail uggúa entu yián tuin loi. Héçe áte ibá to hono ar ki hoi fari niya. Goru uggúa beci bazi, 5,20,000 thiañ di loi de, goru 80,000 thiañ di. Gór habos loi fele, loi fari fele. Kene waat garai, kene waat garai. Abar kintu dekí fela. E surot. Ek fali loi felai baade ar ek fali uggúa 80,000 thiañ di goru beci de hossalla. Aibálla. Aibálla, bazi gór aijjó nal no ar gór. Di tala gór. Iya, hoçé táikko no né? Eçé ekkán, ettór ekkán arailó ta. Ettór Allar kosom sula bar matar heru theng mata diya fara. To keén goittám añárar yiáne hoódde bazi. Añárar tolor talat táibolla manúic nái. Óre tala, dóre tala, bouskana. Gofi hoidde nái, cuñçi ine gofi hoidde nái, aijjó gór nal fudda no añárattú. Eçé aiyóre? Toi tokbir eçé zan basaibálla aiccón de ere. Ói. Zan basaibálla no, zan moilló moittám. Izzot basaibálla, izzotor uore. Háni hoódde Mog kafer ar rat bazi bazi añáráre zai zulum gorédde jahátot. Bazi tuñí same hoóidde no, jahátot nomás fori. Allah zaiyum boi zikká dassa faikká. Zaiyum boi zaiyum boi, e kaferor ar bezziti no óiyum. Héngoi aigi goi de bazi. Añára burá maincóre zodi añára, accá, añáráre gorí kiri fadde hoiccá kinare goró, goró. Oñçor, sibor, te keén goittám bazi, héen goillé. Héen goillé mone hoódde ehón naki. Ar se keze ore dhake lenda funda gorí feledde. Añí maiye bulai no fari kessú. Onor muúntu, onor Ar muúntu iya, iya. Onor muúntu onor dóri fore lenda gorí feledde. Ar uggúa ettór ar gasi ya. Ibare, ire do, cor do, bazi to keén goittám? Toi añárar neta zotó nai, honikka asé né sai goi. Sokkari zai sai duniyai zeddúr fari eddúr zai. Héngoi bazi ai iín matá hotá tahór, kuñr giyan óni, bottum burur gaitta ókkole diye dina. Tinnán diye ar matá hotá. Ek longi ek bazu iín gorom bátor maze ere dilo diye. Ekkán tai uggúa bazu ne abar motto jahat óiye. Ekkán longi tuáñra musolman ókkole biccác goijjó, ekkánor uore ekkán tai asé, uggúa bazu. Matá hotá sára. Tumburur bor mukor maze golai dile abar bidiyare. Aitta hosto duniyait no fai. E cáror tollóte bála háile accident amar wafes loi zai. Bottum burur giyat golai diye bazi. 2ta fore fán añára, 2ta baze fán añára añára ide hodún uaicca manúic. Ó bazi, tottún bazi. Añára aicún hotte. Hoto din óibo? Ar ontuló de aiccí de hon 8-10 dinor gottuló de aiccí, fáñte fáñte 5 din báñgi arattu. Eçe foiccí de hoto óibo? Hoto din? Eçe foiccí de, 7 din óibo de bála. Aijjó soil no óine, ar soil dibo. 7 din óile, 18 tarík, 19 tarík aiccí de. Beci. Hé? Nain Songiri ar ne? Nain Songiri dui tin bar. Ina? Soitto hotá hoiyó bazi, misá hotá no hoiba. Hé, hín tuáñre komputar di saik goribo. Fua uggúa moloi asé na? Moloi fuare dahai aró zutar bari nai. Keén hoiyé de moloi fuare? Moloi fuare tuar de, fua tuai no de de to. Eta lon de. Óibo, tóile óibo. Zor fua gari o. Beci beci. Ó bazi, ó bazi, na, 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 na. Beci beci de. Ó bazi, no hoiba na. Engori ke goror hengoliya. Gojjum tani dóri góror bútore gojjum no loi zai. Thang mari suar mare de, suar mare de bazi. Bade kengora. Átiyar dóri zage guli mare. Hári félaiye de. Zaile mare. Maiya manúic bekar beci beci zulum gori ere nac gori félaiye bazi ókkol. Ere tara rep gore niki? Rep go bazi beci buzi ar beci gore de. Buzi e? Buzi beci gore de aró. Ó bazi ókkol. Buzi rep gore de? Buzi maiya manúic ókkol tani tani loi zai. Zibá ki cúndor mikká boli mikká asé, híbare loi zai. Tani dóri góror bútore zulum gori bade gór gan tala mari bade fura diye, tala dai. Ó bazi. Zulum gore mane rep gore de. Rep gore gore gór zali di maiya maiya buzai no fare mane gore. Sai ke jon? Iba guli mari ar mari félaiye. Hé, kenda ona hon no? Añáttu bazi fuaindor bafo zara félaiye ne, uggúa fua accíl, fua báiye guli mari mari félaiye. Beggún guri gari nati futi ain juandor faiyo duwa asé. Moge héntu thalottu dóri ar ezer fuain zulum gori bála buli moge tani ar loi zargoi buli. Foran basaile bála óibo, en hoi ar duri dari ar bazi ókkol ikká aigiyói goi de. Añí Mondu Sali Farangor bazi. Onar nam? Añár nam Hamida Hatun. Onar zamair nam? Añár zamair nam mori giyé hoidde, zara félaiye hoidde Nur Ahmod. Nur Ahmod. Hé. Onar zar fuaindor nam? Añár zar fuaindor nam, uggúar nam Sokina Hatun, uggúar nam Rukiya Begom. Eçé hoto aiccó? Eçé aiccí de aijja 4-5 din aní hoibo de. Fuain suain nati uti ain asé, bou ain asé. Eçé one hoto táikko? Bolor filo, doinda gottu, zolor basar mazé aiyar uzi táikki. Kesu heskan teskan no bái aijjo. Beci duk hosto aiyar aiccí de bái. Dua gojjon diri onora hoiyan den. Ei, molo.